Ia le Atua, tai ua maua foi lenei avanoa tatou feiloai ai, o le upu lenei a le Atua mo tatou. You know, if there was anything else that could help us to steer our boats and to get us and let us arrive safely, hallelujah, it has to be God and it has to be the blood. You know, fai mai le tala a le faiga fou, fai mai, when the angel of death sees the blood, death go over. And you know, the fact that we are here today is the only reason why we are here today is because the blood of Jesus was covering us. And because of that, we are safe. We are here today because the blood, when death sees the blood on us, death go over. It went over us, and that's the reason why we are here today. Amene tu au sau taonga pati. Faafetai ai le Atua mo le toto o Keriso. Thank God for this song. This is a really nice song. Viia le Atua, faafetai mo lenei taeao. Praise the Lord. O le upu nei le Atua mo tatou. Faaulutalaina faapea, the wise man build his life on a rock that will stand against all kinds of weather. The wise man build his life on a rock that will stand against all kinds of weather. See, God wants us to build our lives spiritually, strong, that we will withstand all kinds of weathers. But there are many people who are spending all their time building things that do not last into eternity. I don't know if you've ever taken time to really sit down and look at what you are trying to build, whether that is going to last into eternity, or whether it's going to take you to eternity, or whether it's going to stop at the point of death. God wants us to build balanced lives. The wise man builds spiritually strong that will never collapse at the time of testing and trials. Now here's the question. Is God part of what you are trying to build? Or what you're trying to build is just you alone? Are you allowing God to guide, direct, and lead you in building whatever you're trying to build? What is that you're spending all your time trying to build? Are you building it to last? Can it withstand all kinds of weathers? Po o le a la le mea la e te taumafai e fau i le taimi lenei, mata la sau iloa, e kau i le ola e faavavau. Pe mata e gata ina ua mo'i'ine o mata i le oti. I actually took a time to really sit down and look at what I'm doing and what I'm trying to build, whether it's going to last into eternity or whether it's going to stop the moment I close my eyes. Noah built the ark that stood against the worst weather. Genesis chapter 6, verse 14 to 16. Latou te tilotilo, po o a mea ia e alu uma i ai tatou taimi tatou te taumafai e build. Po o le a le mea lea e alu uma i ai lou malosi. Le a le mea lea e alu uma i ai lau resources e te taumafai ina ia fausia ma. Pe mata e gata i le ola nei, pe mata e oo i le ola e faavavau. Ae mata e mafai i le mea lea e te taumafai e fau i le taimi nei, ona tu malosi i le taimi o afā. Will what you are trying to build will stand against all weathers, or will it stand? Hallelujah, Lord. So, Kenese mataupu e 6 fuaiupu 14, 16 ia. Ia e faia se vaa mo oe i le laau o le kofa, e te faia ni ana i le vaa, e te puluti ai foi le liu ma le tua i pulu. Ia faapea foi ona e faia, e 300 o kupita o le umi lea o le vaa, e 50 o kupita lona lautele, e 30 o kupita foi lona maualuga. E te faia se faamalama i le vaa, o le kupita foi e te Ia, faafetai. faaumaina i luga. See, God said to Noah, Noah, I'm going to send the worst weather. That worst weather is going to wipe out mankind. It's going to destroy every living thing. And then God said to Noah, I want you to build something that is going to stand against that weather. So kangololo le Atua ave i ai le measurement. Now listen, this is very interesting and it's very powerful. Whatever we are trying to build, we cannot build it strong according to what we know. It has to be given by God. The instruction and the materials that we must use to build something that is going to be strong, that will stand against all weathers, has to be given by God. Aua la ua iloa e le Atua, e le mafai i le poto o Noa po o so o se tagata ona mafai ona withstand le tau lea o le a sau. O le tau lea o le a sau e wiped uma ai le humankind. Every living thing will die. That weather is the worst weather. I mean, we've had some bad weathers, but it did not kill everybody. But this weather was the worst one. It just completely wiped out everybody. So God said, I want you to build an ark. But I want you to use not just any other wood. I want you to use a specific wood called the cypress wood or the gopher wood, meaning strong. God said, Noah, build the ark strong. Use the gopher wood or the cypress wood to build the ark. Number two, he said, proof it with tar. Ia malu ma ia aua ne i ai ni mea e liki, ae faaaoga la le tar e faapena ona puluki ai mo va o le vaa ina ia aua ne i goto le vaa. Number three, he said 450 feet long or 300 cubits. Now, 300 means victory. God said, no, build it to win. 75 feet wide, 50 cubits. 50 relates to the coming of the Holy Spirit. So, in other words, God said, Noah, build it according to the leading of the Holy Spirit. 45 feet, 30 cubits. Number 30 means to dedicate to building it strong. So God said, Noah, dedicate yourself to building it strong. You don't just hang about and whenever you are available, then do it. God said, no, dedicate your life, dedicate your time. For 120 years, Noah dedicated his life to building it strong. Genesis 6:22. Na faia foi e Noa e faapea ona poloai atu ai le Atua ia te ia i mea uma sa faapea lava ona fai e ia. Genesis 7:5. Na faia foi e Noa e tusa ma mea uma ua poloai atu ai Ieova ia te ia. So God said, Noah, I want you to build it strong, use a cypress wood, and build it to win. Make sure that you have the Holy Spirit to help you, dedicated to building it strong. And here's what the Word of God said. And then Noah did exactly what God said. Genesis 17, 7:17 to 24. Faafofoga la outou. Because Noah built it according to God's instruction, every word was followed. Because he built it according to what God, guess what happened? The worst weather came. Every living being was wiped out of the face of the earth. The whole, fai mai o le mauga pito maualuga na matua oo i ai le vai. So I'm thinking Mount Everest is one of the highest mountain in the world. But that mountain was also covered, if I was to believe the word of God. It was covered with water and every living being was wiped out. But the ark stood up against the worst weather. Let me honestly tell you that if you're trying to build whatever you're trying to build without God, it's going to collapse. Whatever you're trying to build. Because the word of God is truth. That's what the word of God says. I wanted to read from Mole Lauma. Because God said so, this is what happened. Yeah. Sa i ai foi le lolo i le lalolagi, i ona aso e 40, ua faatuputeleina le vai, ma ua opeopea ai le vaa, ua neetia foi i luga o se eleele. Ua malo lava le vai, ma ua matuā faateleina i le lalolagi, ua alu foi le vaa i le fogavai. Ua matuā malo tele lava le vai i le lalolagi, ma ua ufitia ai mauga maualuluga uma o i lalo o le lagi, le lagi uma. E 15 kupita ua malo ai le vai i luga, ma ua ufitia ai mauga. Ona faaumatia ai lea o le ola o mea ola uma o feoai i le lalolagi, o manu felelei ma manu maefa i fanua, ma manu feoai, ma mea fetolofi uma ua fetolofi i le eleele atoa ma tagata uma. Na faauma le ola o mea uma sa i ai i le manava o le ola i le latou pogaisu, i mea uma sa i le eleele matutu. Na faaumatia o mea ola uma sa i le fogaeleele, o tagata ma manu vaefa, ma mea fetolofi atoa ma manu felelei. Na faaumatia i latou i le lalolagi, na o Noa ma i latou sa i le vaa o na ia totoe. Sa malo le vai i le lalolagi. Everything was wiped out. Every living being was wiped out. Only the people that were inside what Noah was building according to the instruction. Look, I tell you what, if you're trying to build your life according to what you know, it's going to collapse. It will collapse. That's why I have been saying all along, it is strategically important to build your life according to the Word of God. Because whatever you're trying to build without the Word of God, it's bound to collapse. Hallelujah, Lord. So Noah built it because God said so. And he built it exactly what the instruction was given. And because of that, the boat stood the worst weather. Only 8 people that were inside the boat survived. Ko ke iloa la le toatele o isi tagata, e alu uma le latou malosi i le piuliga po o a mea la e piuli o latou olaga. Leai ma se manatu o le Atua, leai se fesoasoani a le Atua, leai se fesoasoani a le Agaga Paia, fai ia i le mea lea e ke iloa. I want you to know whatever you're doing and trying to build without God, it will collapse. See, o le masani lava lea a tagata e masani na fai. You know, it's like we're using our common sense. You know, we know what's logic, and because of the logic, it makes sense. It makes sense because it's very logical. But o isi la mea e fai mai ai le Atua, e le make sense i le mafaufau o le tagata. Now here's another story in the Word of God. In Luke chapter 16, verse 19 to 31. Faamolemole la faitau mai. O le tasi Here's tagata mau. another example of building a very imbalanced life. O le tasi tagata mauoa, ua ofu le ofu pauli ma le ie vavae, ua tali leleia lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo, ua taatia i lona faitotoa ua lilo le papala, ua manao tele ia e ai mea na pauu ifo le lao ai a le mauoa, a ua omai uli ua etoeto ona papala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu le fatafata o Aperamo. Ua oti foi le mauoa, ma ua tanu, ua i Seoli, ua faataugaina, ona tepa ai lea o ia, ua na iloa mamao atu ia Aperamo. You read, we all know the story. But let me tell you, there were two kinds of people who built their lives very differently. Number one, the rich man built his life on wealth and prosperity and completely ignore his spiritual life. So now we have another person, a kind of person that exists on the face of the earth. E piu lava nga o mea le kingo leai ma se mea le agaga. All he did was he's spending all his time looking for wealth, accumulating wealth, ignoring to build his spiritual life. Here's what happened to him. He died and he went to hell. Faafofoga mai. There are many people on earth who are spending all their time building their material things and the things pertaining the body. No time for God. He died, he went to hell. Faafofoga mai la, o le toatele ia o tagata. I was studying, getting ready for this morning, and the Lord was saying, Sepi, you know, there's so many people. And this is a warning for you. There are many people on earth who are spending all their time building the physical body. So you work hard to make your money in order to beautify yourself. Because all you're concerned about is the self. So you're spending all your time working so hard to accumulate your wealth, to enjoy your holidays and go about and do things that you want. No prayer, no Bible reading, no nothing, no nothing. You're not building your life spiritually. The rich man died and he went to hell. I mean, how many rich people who are building their lives on the basis of prosperity and wealth? E ke ola ua faufau mea le kino, ua faufau mea le kino, o i le aso goki, aua e le iloa e lau tama lea le aso e goki ai. O i le aso goki, o le aso goki ai, pupula ifo maka, fai mai ua kilokilo aku i le lagi la e nofo mai Apelaamo, la e i ai ma Lasaro, a ua alu i Seoli. O lona olaga atoa. But you gotta understand, o le tala lea, o lea talanoa Iesu ma faamatala Iesu ia tagata Isaraelu, because the rich man was the parable about a Jew. Now, a Jew is included in a covenant called the Abrahamic covenant. So anybody that descended from Abraham also included in a promise. But here's what happened to the rich man. He spent all his life building the body, building the prosperity and wealth. He ignored his spiritual life. And the day he died, he ended up in hell. And then we have Lazarus. We have Lazarus who worked so hard on building his spiritual life, ignoring trying to build prosperity and wealth. So here's what happened to the two. Now, Lazarus built his spiritual life very nice. He died and he went to heaven. But he never enjoyed life in this body because he was so poor and he couldn't even buy food for himself. So now we have two people who build their lives on one thing, ignoring the other. So the rich man built the physical body. He died, he went to hell. And then Lazarus built his spiritual life, because the only reason why Lazarus ended up in heaven is not because of the mercy of God. It is because Lazarus built his spiritual life. So lea la ua iloa le, lea la le faafofoga mai la e i ai la isi tagata e piu la o mea le kino. Kele mea le kino, a o le matua leai ma se mea o le agaga. Oti loa, alu sao ai i Seoli. E i ai foi la tagata ua matuai, matuai ova le faaleagaga, a ua leai se meaai e fafaga ai tamaiti. O isi la tagata ua ova, ua matuai ova, matua ova le spiritual, ia ua oo i le lagi le spiritual. Oka, ke vaai matua ova le spiritual. Hallelujah, Lord. A ku i luma o le social welfare. Faafetai lea e alu i le lagi, a o le faalavelave, e le o enjoy-ina. Look, you know, this is what John 10 verse 10 says. The Lord, the devil comes to steal, kill, and destroy. The Lord Jesus came that we may have life and what? And enjoy life. Where? Not in heaven, here on earth. So o isi la tagata, ua ova lou faaleagaga, ae ua matua ova le mativa. Kua pū le taga. Kua leai ma se mea. Kugu loa i luma so o se auala fea. A o isi la tagata, ua ova le tele o ou tupe, a ua matua leai lava ma se mea a le agaga o toe iā oe. Amen. A i ai foi la isi tagata, ua ova le leai o se agaga, ova le leai o se tino, ua le iloa po o fea le mea lea e te tu ai. Amen. Isn't that interesting? I saw that story and I'm thinking, wow. But then in the Bible also, we found someone who built a very balanced life. Abraham built a very balanced life, both spiritually and physically. Now, here's what happened to Abraham. Abraham spent his quality time building his spiritual life. I mean, o le fesili e tamaiti e le aoga sa. O ai tama lau faatuatua o O fea mai ai le faatuatuaga faakerisiano o le iloa e tatou. O Aperamo. O fea mea mai ai manuia o le Atua lea tatou te ola ai ma tatou sauni tatou te o i ai o Aperamo. Abraham built his life spiritually strong. Now this is how he built his life spiritually strong. O le mea lea na fai e Aperamo na malosi ai lona olaga faaleagaga. Amen. Faamolemole, e le o lou toaga i le lotu e malosi ai lou olaga faaleagaga, although that is a very much part of what you're supposed to do. But that is not going to make you strong. Amen. Whaaniu lou neighbor vai neighbor, toaga mai pea i le lotu e fesoasoani e build strong ai lou olaga, toaga mai le lotu. Hallelujah, Lord. But because there are many people who go to church, they sit in the pews and they go home with nothing. They come with nothing, they go home with nothing. So going to church does not make you a strong Christian, although that will be the best place for you to help you build your spiritual life. Hallelujah, Lord. But here's what he used to build his life. Number one, he listened to the voice of God. Faafofoga mai, if you want to build your life strong, you need to listen to the voice of God. O latou e counsel le isi alii e fai mai lana tala ia te au mai, oh, I'm hearing voices. Voices are speaking to me. Oh, fuck, you know what? And I, my, my Satan is speaking to me. There are voices, you know. Why you le faalogo voices? For me, I hear the voice of Satan. I do. Do you? If you don't hear the voice of Satan, you must be from Mars then. But we are living on earth. Amen? We do. But here's what the word of God says. Listen to the voice of... You can easily identify the voice of Satan and the voice of God. Hallelujah, Lord. So here's how he built his life. He listened to the voice of God. From start to finish, hallelujah, Lord, Abraham built his spiritual life by listening to the voice of God. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Ua fetalai mai le Alii iā Aperamo, Ia tuua e oe o lou nuu ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tama, ae alu atu se nuu ou te faasino atu ai iā te oe. Amen. Ou te faia So oe manu faalogo tele. la ia o le Atua mai, and God spoke to Abraham, and Abraham heard the voice. When was the last time you heard the voice of God? Or maybe you were too busy with things that you had no time to listen. Ua leai se taimi e ke faalogo ai i le siufofoga o le Atua. Genesis 17 verse 15. Ua faapea mai foi le Atua iā Aperamo, O Sarai lau ava, aua e te toe valaauina So lona igoa o God Sarai. spoke to Abraham again. Genesis 22 verse 1 to 6. Ua mavae ia mea, ona tofotofo lea o le Atua iā Aperamo ua faapea mai iā te ia, Aperamo e, ona tali atu lea o ia, O a'u lenei. Ona fetalai mai lea o ia, Ia e ave lou atalii o lou atalii e toatasi, o le ua pele iā te oe o Isaako lava. And then God, and there are many verses in the Bible which which says that God spoke to Abraham. And so the way he built his spiritual life was that he was listening to the voice of God. That's how you build your life. But I tell you, if the TV is on, if the Facebook is on, if any other thing is going on, and you will not be able to hear the voice of God. Listening to the voice of God is a deliberate decision that you must do every morning. You decide to get up in the morning because you want to quiet everything else, but allow God to speak to you so you can hear the voice of, so to start your day with the voice of God. God spoke to Abraham and Abraham listened. Number two, the way he built his life, he listened to God's voice. Number two, he obeyed God's voice. That's how you build your spiritual life. Hallelujah. Lord, Genesis 12, verse 4. Yeah. Ona alu ai lea o Aperamo e faapea ona fetalai mai o le Alii ia te ia, na lao fo'i ma Lota, na alu atu Aperamo na i Karana So i when lona tausaga God e spoke to 75. Abraham, when God spoke to Abraham, the very next day he got up and he obeyed what God said. Genesis 22, verse 3, God spoke to Abraham and Abraham and he said, "Give your son." And Abraham did it exactly what the Lord said. Genesis 26, verse 5, Abraham listened and obeyed all the requirements, the commands, decrees, and instructions of the Lord. So he built his life by listening to the voice of God and by obeying the voice of God. Well, very simple. Very simple. But if you do not hear the voice of God, then on the basis of what you're going to obey? Nothing. Ae a faapea foi ua fetalai atu le Atua ia te oe, pei o lenei taeao i le lauga, ae e te le usitai foi, e te le manao e fai. You know what? I tell you what, that's not how you build your life. You build your life by hearing the voice of God and then obey what the voice says. How to build your life is to hear the voice and obey the voice of God. Abraham built prosperity and wealth. Not only that he built his life spiritually, but he built prosperity and wealth. Kasi lea mea o le faafitauli lea o loo tupu nei i le au kerisiano. Some people think that prosperity and wealth is evil. And some people say that money is the root of all evil. Money is not the root of all. It's the love of money. Amen? Amen? God never wants us to be poor. Then to your neighbor and say, "Neighbor, God never wants us to be poor." He never. Genesis 13 verse 2, yeah? Ua mau ote le lava Aperamo i manu ma ario ma auro. Yes. Genesis 24:35. Ua faamanuia tele lava le Alii i lo'u matai, ua mamalu lava o ia, ua foaina foi e ia ia te ia o lafu auro, lafu mamoe, lafu povi, ma ario ma aulo, ma auauna e tele, ma auauna fafine, ma kamela, atoa ma asini. Ua ave le Atua ia no lafu aulo. Nice. Ma ia hoi, kele le aulo. You know, Abraham was pastoring a church of over 3 million people. At the same time, he was so spiritually fit, he was spiritually strong, but he was also a filthy multi-millionaire. Come on, people. Why are you looking at me like this? Why? Some people are so happy with where they are, and they say, "I'm happy with where I am." But Abraham built a very balanced life. He built his life spiritually strong. He also built wealth and prosperity. And please understand this. It is not a bad thing to own so much. Turn to your neighbor, man, ko ke aloga ua leva ua leva nga kalauga mai le mea lea i le tatou ekalesia. Turn to your neighbor and say, neighbor, it is a curse to be poor. It's a curse. It was written in the Word of God to help us understand the Lord never wants us to be poor. And please don't blame other people for being poor. I'm poor because my parents were poor. It is not your fault that you were born poor, if you were born poor, but if you're poor to your death, it's your fault, not anybody else's fault. It's not, don't blame your parents. If you were born poor, that's your parents' problem. But if you are poor now, it's your fault. So think about the next generation. If your children are going to be poor, it's not their fault, it's ours. We're supposed to help them. Hallelujah, Lord. But this is how we should help them. Not by giving, not by handing over the inheritance, but teaching them to go and do something. Hallelujah, Lord. So Abraham was a very successful person spiritually. He pastored a church of over 3 million people. But he also built wealth, hallelujah, Lord. And according to the word of God, the Bible says that Abraham was so wealthy, rich in sheep and goats and herds of cattle. Io le taimi ngā mo mo whakoanga wai, a whai kaulanga kangaka, whakau mai le povi e whai le kaulanga. Ia mai Aperamo, a mai le aulo, whakau koe lau povi whai e lau kaulanga. O na whaaputu ai lea o le aulo, ua tele le aulo, ua tele le ario, ua tele le fumanu, ua kele ang kupe, kele ang auaunga. I remember the conference le ngo walu ai Peter Daniels i Australia. To'o Pastor To'o and Sarah invited me to attend, so I went and I attend. O ma ua la mpalolo, ma piko ai luma. La alu al seminar. Ala ma ke eu eu ke kango eu ku ia ia fo ia ia palolo va palolo. Ma ka la ma fai nga nga fai fi au se si ma alu fai se pisingis. Ma si mea palolo. Ia fesili ka malo. Ia si lo lunga lo lima fa atu. Please Mr. Daniels, can you be a pastor and a businessman? Ai fa mai le kala ka malo e ama um palolo mai. That's the most stupid question to ask. Go and read the Bible. Go read on the story of Abraham. You can pastor a church and run a business. Honestly, o sau ngā kaimi o faapea. This is very interesting. But I tell you what, we need to change our mentality, man. You need to change your mentality. E o foi la lau vaai faifeau la e fai laku pisinisi. Well, don't be jealous, man. Don't do that. You know, you can pastor a church and run a business. There's nothing wrong with that. It's in the Word of God. Look at this story. It's in the Word of God. Why you look at me like this? Turn to your neighbor and say, neighbor, you can be a pastor and a businessman. O le mea lea e aoao ai le tatou faifeau, tatou tamā faifeau. E aoao ai Viliamu le mea lea. And I tell you what, makuai sao le langa le kusi kongo le afioga paia le Atua. Afai o le example le lea ua aumai ia Aperamo. Then I tell you what, we need to make sure that we are not spiritually fit and we are so poor. Then to your neighbor, say, neighbor, can I have a look at your pocket? Some people are saying you're lucky. You're lucky. You are just lucky that you happen to make lots of money. We don't run our lives by lucky. It's a deliberate decision we make to get better. Tamaloa la milionea lea na laku speaker le makou camp i Samoa. Ia na ou fesili foi i ai lau fesili ua o lea ta te fia malamalama i mea. Ou fai atu i si tamaloa lea fai atu, ai foi le igoa o le tamaloa ua galo ia te au. Fai atu i tamaloa, how much money would you need to start a business? Ae fai mai tala a le tamaloa, What money? You don't need money to start a business. That's interesting. You don't need money to start a business. Ae vaai outou, e i ai le isi tagata lea e nofo mai i, matua e le fia faalogo mai i lau tala lea. Ae faalogo mai. I'm trying to help you. Because, you know, the Lord wants you to get out of where you are. Do you think the Lord wants you to be poor? The Lord does not want us to be poor. Come on, church. Turn to your neighbor and say, neighbor, with a resounding conviction. Turn to your neighbor with a resounding conviction. The Lord does not want you to be poor. O le finagalo o le Atua, ia manuia lou agaga, ia manuia lau, lau ato, aleluia, lo faafofoga mai o le tala lea a le Atua fai i le mataupu e 28 o Deuteronome, fai mai, fai mai o manuia mai a kou faalogo i lou leo, ona outou o lea, o manuia lea le alu atu ia te oe, manuia lau alu, manuia lau sau, manuia lau ako, manuia lou fale, manuia lau fanau, manuia mea uma. Aleluia lo. O le tele la o tagata, o la ua faalagolago faapea, pau lava le mea ia spiritually fit, ia ona tele o tupe le au alu, tele o tupe le sau, e le faapena le faiga o le mea. I'm sorry we're living in a fallen world. You have to work. So to start a business, all you need is an idea. That's all you need. You don't need money. You need an idea. Just have an idea. Faamalulu atu, I'm going to use faletua ia Avarua. Just need an, she just needed ideas. All she had is ideas. No money, but full of ideas. But I tell you what, through those ideas, the money came. You don't need money. Turn to your neighbor and say, neighbor, you don't need money. You just need an idea. Faamolemole, if you have an idea, don't sit on the idea. You have to get that idea out. You have to put it into action, write a plan, and go about doing that idea. Now, here's what Apostle John said. 3 John 1 2. Le pele, ia manuia i mea uma, ma ia e malōlō, faapea ona manuia o lou agaga. Now, here's the prayer of Apostle John. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. So, o le tatalo la lea a le Aposetolo Ioane, ia manuia i mea uma, ia manuia lou agaga, ia manuia lau ato, ia manuia lou soifua maloloina. So God wants us to build three areas of our lives. Hallelujah, Lord. Let me just go back to the last, faamolemole, before I move to this one. I read in the Bible that Abraham died, se fekau ma, Kenese 25 fuaiupu e 8. Abraham died at old age, full of years. Se fekau mai. Ua to foi le manava o Aperamo, ua oti o ia o matuā toeaina. O le tagata ua matua, matua lava, ua tuutului lona ola, ua faatasiina atu foi o ia i lona nuu. No sick person will live to old age. No sick person will live to old age. Most sick people will actually die young. But here's what happened to Abraham. He built his health. Then to your neighbor and say, neighbor, he built his health. He lived long, he lived to old age. Faamatala Tusi Paia mai, he lived to full years. Ko kele lau kangaka, manuia i le agaga, manuia i le ako, a matua ma'i ia. So manuia le agaga, kele au mea, e le enjoy ina ma se mea e kasi. Amen. Yeah, I'm also included. I just had a problem with my heart. Fix it, thank God for the doctors, but I'm doing something about it. You know what I do every day? I drink the whole canister of Herbalife powder, one day, one canister. I drink the whole canister every day. I take all the supplements. I drop it down to one meal. Trying to lose weight, I'm doing everything possible. As much as enjoying my life spiritually, I also need to look after my health. Turn to your neighbor and say, neighbor, drop down a little bit. I mean by just out of respect, just say, drop it down. Don't say lose weight, but say drop it down a little bit. E ma hoi tui mak sa vale ma le kapolo. Have some exercise. Eat healthy. Live to full years. Vai o. There are many strong Christians who are not enjoying their health. Amen? Look, I tell you what, the Chinese down there is not interested in your own health. Who is responsible for your own health? You are. But the Chinese wants to sell you stuff so you can. Amen? So he's making money. You're breaking down left, right, center. Amen? O le toatele lava tagata fai mai, I can't afford Herbalife. Well, you know what? Herbalife doesn't fall from heaven. And it's not even a charity, it's a business. Well, let me honestly tell you. Yeah? It is even more expensive to be sick. Approximately close to $100,000 was spent on my surgery and all the tests I had to do and everything else I had to do, close to $100,000. That's a lot of money. Thank God, Middlemore Hospital paid for everything. After working for Middlemore 17 years, they finally helped me to pay all the costs. The surgery alone was $48,000. The surgery alone, all paid for by Middlemore, or Middlemore Hospital. It's expensive to be sick, man. So here's what Apostle John said. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. Ia manuia i mea uma, manuia lou agaga, manuia lau ato, tamaoaiga, manuia lou soifua maloloina. Mai outou, ua oo nei le taimi ua tatau ona aumai ituaiga lauga faapea e fesoasoani i o tatou olaga. Pei lava ua ou iloa e le fesoasoani tele le mea. O le alu atu ai lea o Mose i luga o le mauga, ona toe sau ai lea o Mose i lalo o le mauga, toe alu lea o Mose i luga, pei lava e le aoga i ai le mea lena. Aua e leai ma se aoga o le alu a Mose sau i lalo, e aoga ia tatou, alu Mose i luga sau i lalo. Ae aoga pe a ou fai atu ia te oe, soia e te ai mamoe lololo. Because e te mai ai o lou soifua maloloina. See, this is what we're supposed to do. Because a e mai mai, ua collapse mai oe. Ia sao le tala a le gago a collapse mai la ia lo. Le lelei ona fai galuega a le Atua. Fai mai ai lea. A wise person will build your spiritual life. A wise person will build your prosperity and wealth. A wise person will build your health. Amen? And to your neighbor, say, neighbor, how old are you? Ah, you look very old than your age. Hallelujah, Lord. Build your spiritual life on the rock. Psalm 127 verse 1, unless the Lord builds a house, the builders labor in vain. Hallelujah, Lord. Whatever you're trying to build, include God, because He will give you the direction, the guidance, the whatever to help you build. Faalogo mai la tamaiti, whanau. I tell you, if you build your life upon God now, you don't have to unravel all the complications of not doing it according to God when you turn 40 or 60 like me. Ai a amata ona build lou olaga i le taimi nei e faavae ai Iesu Keriso, e oo atu i le 40 tausaga ua e lele i luga pei o se aeko, you are enjoying your health, you are enjoying spiritually, you are enjoying your prosperity. But if you muck around in your life now, by the time you are 40, you'll be struggling with diabetes and high blood pressure and heart attack and all that. And no money, very broke, no money for the nappies o tamaiti. Ua ou vaavaai nei i le toatele o tagata la e nonofo i fale taavale, ma ou vaavaai i tagata la e o complain fai mai ua le faia le social, ua leai se tupe mai le social welfare. You know what? At the end of the day, thank God for the social welfare system in New Zealand. But at the end of the day, we shouldn't be like that. Christian, if you are Christian, don't do that. The social welfare was designed to help people that needed help. But we should contribute into the economy of the country as a born-again Christian. Pay your tax. Hebrew 3 verse 4, for every house is built by someone, but God is the builder of everything. Yes, you build your own house, but let God be part of whatever you're trying to build. 1 Corinthians 14 verse 4, the one who speaks in tongue build up himself. Now listen, this is another thing that is very important. If you want to build yourself, speak in tongues and pray in tongues, because by doing that, you are strengthening yourself. You feel weak every morning, you wake up, hallelujah, Lord. Faalogo ua le ua e vaivai faaleagaga. Well, why don't you? It's very easy. It doesn't cost you money. Come on, church. Pray in tongues now. Koromata kashiria babarada sanda. Mara yako shiria matoro kosia na babarada sanda. Ora mataka shiria marada sanda. O le toatele e mai, that sounds very stupid. Well, you know what? Fai ai pea kala, kanga kala e faapea stupid mea e fai. But I tell you, the moment I do that, I feel strengthened inside my heart. I'm not here because I'm a pastor. I'm here because I pray in tongues. Ia lea fai atu e pray in tongues, e pugogou mai le isi vaega. Ia o le a e pugogou mai nei, o le mea lena e aliga e vaivai o lou le, o lou le pray in tongues. Faapea oe se tamai mea le mea lea o le seeking o le papatisoga o le Agaga Paia. You think that it's a small thing, it's not a small thing. It's massive. You have it, man, you have everything. Ae ala nga e pugou pe a o fai atu e pray in tongues is because e le i papatisoa le Agaga Paia o le Atua, and you think it's not important to you. It is very important. Hallelujah, Lord. Jude chapter 1 verse 20 faamolemole. A o outou le au pele, ia outou atiae ia te outou i lo outou faatuatua e silisili ona paia, o le Agaga Paia tou te tatalo ai. Ia ua e vaai. How do you build yourself? Hallelujah, Lord. By praying in the Spirit, my beloved, my, but you, beloved, building yourselves up in the most holy faith. The most holy faith is praying in the Spirit. Hallelujah, Lord. Faatalofa i tagata nei o tama e fai. If you want to strengthen yourself, then pray in the Spirit. How do you build your life strong? Here's the word of God. Put up your hand if you're receiving every verse from me every morning. Look, I tell you what, some people ignore it and they think it's not important. I want you to read it for yourself, because that is what I get from the Word of God. I go to the Word of God and I share what I receive from the Lord. If you think it's not important to you, wait until your problems pounded on you. Because the way to build our lives is the Word of God. It is the very Word of God that builds you strong. Hallelujah, Jesus. Matthew chapter 7, verse 24, 25. O lenei, ai se faalogo ia upu nei ma faia e ia. Ou te faatusaina o ia i le tagata poto ua na faia lona fale i luga o le papa, ona tō mai lea o uaga, ua oo mai foi tafega, ua agi mai foi le matagi, ua pesi mai i lea fale, ae le i paʻū lava ia, Fai mai auā o ua le faavaeina i luga o le faalogo, papa. fai mai o le faalogo i le upu ma fai. Fai mai e pei o le tagata poto ua fau lona fale i luga o le papa, ua tō mai timuga, ua sau uaga ma isi agoago o mau mea, a la e kū a lona fale. If you are collapsing left, right, center, the problem is not God. The problem is you. You are not building your life spiritually. You are mucking around in life, and I tell you, the end consequences of your ignorance and your stupidity is that you will struggle. You will wake up one morning, hallelujah, Lord, and you look at your life, it's a mess. And don't blame anybody else for the mess that you created. It's your own fault. Because everybody is responsible for themselves. Wise person build prosperity. Faafofoga la ko le isi mea lea I discover. Jesus bled his blood for our prosperity and wealth. Number one, the cross of Jesus. O le satauro o Keriso, na malia o Iesu, so that he can remove poverty and pour prosperity on us. So Jesus had to die on a cross to remove our poverty so that prosperity can come upon us. Now, if it cost Jesus to die on a cross so that poverty is removed and prosperity come upon us, o le a la le kāua o le ngā mea iā kākou. And then the second thing is the veil. Tou te iloa in a tabernacle worship, le veil lea e separate ai le holy, the holy place and the holies of holies. So this veil here, o le veil ngā e tusa e tolu ona colors. The blue color represents healing. Purple color represents prosperity and wealth. And the scarlet red represents the power of the Savior's atonement. So let me explain. On the day Jesus died on the cross, the Bible says that the veil was torn from top to bottom. And that means that Jesus was completely destroyed because the veil is Jesus Christ. Jesus Christ brings healing. Jesus Christ brings prosperity and wealth. Jesus Christ also paid the price for you to have your sins atoned. So the veil was completely torn, meaning that Jesus was destroyed. Number one, to bring healing to you. Number two, to bring prosperity and wealth to you. Hallelujah, Lord. Number two, so that we can be so clean so we can go into the holies of holies. So if it cost Jesus' life to be completely torn and destroyed for my prosperity, hallelujah, Lord, why do people take it lightly? Jesus had to die in order for us to prosper. Come on, church, you don't get it. Jesus had to die. The veil was torn. The veil was Jesus Christ. So Jesus was completely destroyed so that to bring prosperity upon us. Deuteronomy 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, God gives you power to be rich. O le pula o ko se piko ke le ka kong lau ka. God gives you power to be rich. Faamolemole, I'm not talking about spiritual rich. I'm not talking about that. Hallelujah, Lord. We are here on earth. We need to be rich. How do you buy a house? Now, this is my definition of rich. Prosperity and wealth is when all your needs are being well provided, well above and beyond abundance. That's my definition of prosperity. Amen? So, what are the basic human needs that we have? What are the basic human needs we have? House. What else? Clothes. What else? Food. When I say prosperity, I mean your basic needs are well provided, well beyond abundance. And to your neighbor and say, neighbor, time to buy a house. Oh, by the way, the market value now, it's dropping down, and it's a good time to buy a house. Amen, church? Amen. And all the church say? Amen. Turn to your neighbor and say, neighbor, it's time to buy a house. It's not impossible. But here's the equation. God's will, God's way is equal to wealth. Amen? Le auala le finagalo le Atua, le auala le Atua, e maua ai manuia tatou. Amen? Wise people build his health. Hallelujah, Lord. Mea le le manao le Atua, ia build ka kua faafofoga mai. O mea nei o food laws, le nga kue le Atua, tusi a Levitiko. Nga kue kula, e sa le ai puaa, e sa le ai kamela. Read it. It's in there. Don't, you're not allowed to eat camels. E kele la mea ai le fai mai, aua le aia. You know what? E le faaolaina se sigi mea ai. Ke le faaolaina ai. Amen. E le faaolaina se isi mea ai. Ae ala na fai le, ala na fai kulafono le mea ai, ina ia maloloina e fai mai, e faasaga ai le puaa. It's in the word of God, Leviticus. Hallelujah, Lord. Ae alu e faitau le Levitiko e 11 fuaiupu muamua e 46 na e lavea mai ma le puaa. Faatalofa i tagata nei o te fai ai, aua le toe ai ni tatou puaa. Ae vaai, e ala ona fai Tulafono na, e le faaolaina ai se tagata. Ae na ala ona fai le Tulafono ia e maua ai lou soifua maloloina. Aisea le mea e leai na leaga le meat o le puaa? A e tausamia le puaa, it will take you at least 2 to 3 days for the stomach to digest. And it's a very dirty meat. Na faamolemole, e le o ni Tulafono mea ia, e leai, pule a oe, a e alu a oe e ai uma puaa lapoa ma tamai puaa, pule oe, e se mea ai. Go ahead, enjoy the. But o le mea lea, mea lea le faasa ai, leaga e umi na tuu i lou tino le puaa, le meat o le puaa, e te mai ai. Amene. Mea la na lea tuu ai le Tulafono lea i, ina ia aua ne i ai e tatou mea tatou te mamai ai. A o mea la ia lea e faatonu e le Tusi Paia e tatau ona tatou ai ai. Kenese muamua fuaiupu 29 i le 30. It's very interesting. Manaia tatou faitau ai. Fesoasoani foi a tatou i le soifua maloloina. Ia. Kenese mataupu muamua fuaiupu 29 i le 30. Ua fetalai atu foi le Atua, Faauta ua ou foai ia te oulua o laau afu uma e tutupu ma o latou fua, o i le fogaeleele uma lava, atoa ma laau uma ua i ai le fua o le laau, e tupu ma ona fatu, e ia te oulua ia e fai ma meaai. O manu vaefā uma foi o le vao ma manu felelei uma atoa ma mea fetolofi uma i le eleele, o i ai le ola, ua ou foai atu i ai o laau afu uma lauolaola, e fai ma meaai i le ua faapea lava. Amen. So o le faatonuga lea a le Atua from the very book of the Bible. God said, to you man, you go eat vegetables. To all the animals and birds and whatever, they also need to eat vegetables. Amen? So from the very outset, God gave us the best, most healthy diet that is going to keep us so healthy. And that is vegetables. A lea ou te vaai atu i tou maka, pei matou te makoekoe kiki tou feosofi ma le tou feitai a. The Bible says so, not my words. Believe me, if we go back to the Word of God, God wants us to be healthy. And He has even said, and all the doctors and all the researchers and everybody else, they all say that the health will be given to you if you eat vegetables. A konga faapea se tagata, le iloa po o le a le mea lea. He's raving on food and diet and whatnot. It's for your health. No good being a strong Christian and not enjoying your health. And all the people say? In closing this morning, what is that you're spending all your life trying to build? Will it last into eternity? Noah built the ark that was able to stand all worse weather. The rich man built wealth only, and he went to hell when he died. Lazarus built only his spiritual life, and he was living in poverty. Abraham built a very balanced life, spiritually, wealth and prosperity, and health. Apostle John prayed that our lives, that we should be building our spiritual lives, our health, our wealth and prosperity, and our health. God wants us to be all that we could be. And He has given us everything in order to perfect our bodies to last. And lastly, I want to say this. O le toatele o isi tagata, that now your life is being spent on building something e le koneki i le ola e faavavau. That if you are to be a wise person to make an assessment of your time spent a day, it will give you an understanding of where you're at and the time that you are spending on building whatever you're trying to build. Afai e 24 itula o le aso, and then you look at leai ma se itula e spendinga mo le Atua, and all your hours have gone into work, enjoyment, doing other things, go to sleep, you get up in the morning, and no time to build your spiritual life. You're going to die. I'm going to die. I'm going to stand before the Lord and giving an account of what I've spent the rest of my life building. If you're wise enough, you will look at your time and you will have to make a decision on how much time you're going to spend with God, how much time you're going to spend on the kingdom, building up the kingdom, and how much time you're going to waste doing other things which doesn't help you in heaven. Because at the point of death, leai ma se mea o mea ia e alu ai le tatou taimi i le lalolagi e toe aoga. The rich man built wealth. He had no idea that he was going to die. And the moment he died, he ended up in hell. And then the Lord God recorded it in the Bible as warning to us. Church, I want you to stand on your feet. It's always hard to absorb all the teachings. But le tala lea a le Tusi Paia, fai mai le tala a le Tusi Paia, my people are perishing because of lack of knowledge. Ua fano lou nuu ona ua leai se poto. And God has given us the responsibility to teach the Word of God. And I know that the Word of God is the only piece of information that is going to help me build my life that will last into eternity. Lau lui lea ia te oe. How much time are you spending on developing and building something e leai se aoga i le lagi? How much time are you spending on doing things that is not going to help you with your family? After studying and I told myself, Sepi, I need to make an assessment every day to make sure I'm on track. Na ou loa e taimi na fetalai ai le Atua e te au. Mai Sepi, you're spending all your time building your business. Get back on track. This is what I did. I resigned from the leadership of Life International as an executive president team. I resigned and I moved back because I need to find the balance. So I resigned from everything to do with leadership. I want to devote my life not because of the church, but because of my own well-being. Church, I challenge you that this is the crucial time for us. Kau ke le iloa po o le a le taimi e afio mai Iesu. Ae a afio mai Iesu ua uma lou ola i le lalolagi, ua uma lou ola i piuliga o mea i le lalolagi, e leai se aoga i le lagi. Ou te fai atu ia te oe, e tatau ona e tago e siaki. I have no right to judge you, I have no right to interfere with what's going on in your life, but I have every right as a man of God and as a leader and as a father to you to encourage you. It is time to make your self-assessment. Lift up your hands to the Lord. Tou te iloa outou, God loves us. He loves us. He's willing to forgive us. If yesterday was not right, today you heard the message, and God is giving you wisdom and information to make your decision. Today is the day where you say, God, I'm going to stop doing unhealthy thing that I'm doing. I'm going to devote my life to building my life spiritually. Let's sing the song, The Blood. You are forgiven if today you say, Lord, I'm going to change. It is crucially important for me. You took my place, laid inside the tomb of sin. Hallelujah. You were buried for 3 days, but you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have. Father. Hallelujah, Jesus. If today you have made a commitment on the basis of the message that I've given you, that God gave you today, I want you to lift up your hands to the Lord and say, today I'm going to make a commitment. And I'm asking you to pray your own prayer. Say, Lord, out of your own mouth, you say, Lord, today I'm making a commitment to look at what I'm building. Whether what I'm building is going to last into eternity, or what I'm building is going to stand all the tests and the trials of life. And say, God, I need your help. Say, Lord, I need your help. Please help me today. In the mighty name of Jesus, I pray, Father, for the spirit of wisdom, knowledge, and understanding. I pray, Father God, that you will strengthen your people. Lord God, I ask you, Father, to help them, Father God. Lord, I pray for the spirit of revelation, Lord God. Father, in your own time, in your own space, Lord God. Father, I pray that you will give your people the revelation, Lord God, to pinpoint the problems and the things that we needed to change. In the mighty name of Jesus, I give you back all the glory and honor and praise. Ave sa taulaga pati le Atua lenei taeao. Sing it again. Hallelujah, Lord. Thank you for the blood of Jesus. Lift your hands to the Lord and thank Him for the blood. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious Give you all the glory and honor and praise. We thank you, the Holy Spirit, for your presence. Thank you for being here today, Lord. Give you all the glory and honor. Bless you, Jesus. Bless you, Lord. Hallelujah to the King of Kings. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ave sau taulaga pati mo le agaga paia o le Atua. Thank you, dear Holy Spirit, for your help. Deeply appreciate you. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. And God's people will shout.